Nyob zoo nawb, ntawm no yog tshav pob 52 nawb, npaj siab yuav noj rau lub 12 hlis vas thib 25 yuav los no na. Leej twg nyob ze thaj tsam 52 no ces npaj siab tuaj koom na. Xyoo no yuav lom zem thiab xyoo no lawv muab lub tshav pob nyob rau Phuv Khas no ua tau dav dav kawg lawm na. Tam sim no lawv tab tom tuaj luaj lub qha ntawm no, lawv yuav ua tsev tab laj los yog ua chaw noj mov na, thiab lawv yuav ua chaw nres tsheb. Sab hauv nej pom uas li kuv thaij no yog lawv muab nrau lawm, lawv muab ua ib txoj kev lawm, ces tu tsag rau sab hauv. Nram no yog nram lawv qhov chaw uas, nram no yog nram lawv qhov chaw nres tsheb na, nram lawv qhov chaw nres tsheb. Thaj tsam no lawv kuj muab ua tab laj ho kiag ntawm qhov nej pom lawv xij xij xis li ntawm tsob ntoo no ces yog lawv yuav ua tsev tab laj. Lawv yuav ua tsev tab laj na. Ntawm no yog chaw pov pob, ntawm no yog hav ntoo na. Hav ntoo chaw pov pob txij li puag tom nej pom puag tom no ces thaj tsam no pem ces lawv yuav ua concert los yog ua tab laj nav ub no. Ho pem no ces yog pem lawv yuav ua concert, concert nyob rau kiag saum thiaj no na. Sab puag tod kuv tsis tau coj nej mus saib. Sab tod lawv yuav ua rau sab tod thiab, sab tod lawv muab nrau tag, lawv muab txhub tag lawm, neeg coob coob kawg na. Puag pem nej pom pem no, pem qhov nej pom no ces yog lawv tab tom tuaj ua tsev tab laj na, xuas tsheb nrau ces lawv yuav muab ua tsev tab laj. Lawv yuav ua tsev tab laj na. Leej twg nyob ze thaj tsam 52 no los kuj tuaj koom thiab na. Yuav npaj siab yuav noj rau hnub tim 25 lub 12 hlis ntuj xyoo 2019 thiab 2020 no na, npaj siab tuaj saib na, leej twg nyob ze 52. Li no xwb peb mam sib ntsib dua.